And even sef, the UN humanitarian coordinator Edward Kallon Sama say the bad security situation for the northeast Naija since the beginning of the year 2020, say e dey call for sharp, sharp support for victims of the conflict, wey be majorly rural villagers. And according to him, the number of people wey need humanitarian assist na the highest ever recorded for 5 years for inside joint humanitarian response. The humanitarian coordinator say the COVID-19 pandemic e dey affect everybody, and say the bad effect say e go do badness for Naija most fragile region unless we take a sharp, sharp action. Say we suppose prepare for high gbege, hunger, plus destitution inside northeast obodo Naija. And when e dey yarn for one online high-level briefing, the UN resident and humanitarian coordinator, Mr. Edward Kallon, wey dey joined by the Minister of Humanitarian Affairs and Disaster Management and Social Development, Hajia Sadiya Umar Farouk. And yes, and to still follow us discuss this matter na Emmanuel Igbini, and wey be the convener, Vanguard for Advocacy plus a Transparent Leadership. Mr. Emmanuel, we dey greet you this casual evening. I hail you, I hail you, I hail you. How you dey? I full ground. Thank you say you join our ogbonge news this casual evening. So wetin you think about this warning wey UN dey sama us say hunger go hit northeast people sake of this Boko Haram badness? Ha, thank you very much. This one no be matter of say hunger go hit only northeast. The thing go wire all of us across the country because the food all dey work for even wafiwa dey so. Most of them come from that northeast. So na serious matter. No, na true. Na true talk. So, as the UN don report this matter, meanwhile, military and government been dey yarn say Boko Haram no get mouth again. So wetin dey happen wey this matter still dey rise, dey rise? We no come understand again. My sister, the whole thing na job. People don turn am to big time business, both international organization and some local NGOs. Okay. If you go Borno now, particularly Maiduguri, the cost of living na die. You know? So now, You dey hear me? No, go ahead. We dey hear you. Because this thing, when e wan start, some of us raise the alarm. Say if we allow international community, particularly the US, chook mouth for this matter, e go worsen the whole situation. Because na so they do for Afghanistan, na so they do for Iraq. Anywhere be say chook their mouth, chook their leg, they dey create more confusion, and they no go ever leave that place. Ah, wow. What we talk, they no listen to us. Now we see wetin dey happen. Now, as this matter take be, Nigerian government go, yes. I dey hear you. Go ahead. Go ahead. Nigerian government go place order. They say, okay, now because we no get military weapon, Nigerian government carry money, heavy dough, pay direct to US government. They no even allow National Assembly to even look the matter first. They say because e dey urgent. Till today, the aircraft they no go give us. When Jonathan dey there, they say, oh, if they release some information, then Jonathan, President Jonathan, no fit dey manage am well because of that. Now Buhari come come now. So wetin come dey happen? So we go shine our eye well o. All of you say you dey hear say America, UN, all na job. They just think of me a year for this country. So, Mr. Emmanuel, how you think say this matter go come be last last now? Because we no go just let things happen like this. So wetin you fit advise government to do by this time now? And because if this matter continue like this, e go bad pass like this. So wetin you think say the government suppose do now so that dem go make the international community take help us well well on top this matter? You see, my sister, eh? We no even need international community. Okay. If anybody tell me say our Nigerian military no go fit deal with Boko Haram, all those small small boy dey carry small small gun up and down. Now they say they dey talk say we no get army now or military. I don talk am tire say we don dey play politics with this matter. Any community where we know say these terrorists dey, because when they call the Boko Haram, even President Buhari don talk say these people na enemies, na external enemies. So we people dey full war. The first thing wey they supposed to do be say President Buhari go go the National Assembly, tell National Assembly say na war now we dey so. Okay. So abeg, una give me permission, make I declare state of emergency for any local government where all these bad boys dey. Okay. So when they don declare that state of emergency for that place, Then dem go give like 2 weeks or 1 week sef for all civilians. Make dem comot for that area so that our military go enter, show them pepper once and for all. Because this one now, you carry military dey there, our civilians dey there, these bad guys dey mix with them. So you know e dey difficult for our military to know who be the bad guy. That's why they kill them like that now. If those guys say they wan fight war now, we ready. But make our civilians comot from there first. Make dem evacuate them from all those parts, from Borno, Yobe. I tell you, if dem use that constitutional provision wey oyibo dey call section 305 for the constitution, declaration of emergency for all those areas, my sister, forget matter. We know wetin dey na, na job. You know, you say the governor of Borno State shout about last week. He say don see am now say some guys dey take this city dey do big time business. Wow. Now, how you go talk say all those ragtag boys dem wey carry gun big big say dem pass our military? Which kind level be that? Okay, now we don understand everything wey you dey yarn us, Mr. Emmanuel Obini, all the way from Abuja. You come here, we know say you really do press up on top this matter, because as e dey pain you, na so e dey pain a whole lot of citizens inside we obodo. But we go let you go now because of time, because we know say you still get enough ogbonge information to sama us. Thank you for your time. Abeg, God bless una for the good work una do. So make peace and justice come back to Nigeria quick quick. Na so, na so. E go be like that last last.